Mwkhwtwng phalnai hai wng tong sio. Bolongo thangkhe mwkhwtwng mano naidi. Mawi songna nai tongo mangso kata kuti. Hinkhe sabo phai ani nogo norok nukgani do, ang teibo mamwi songna nai tongo. Hinkhe nogo bo makhlai rok rwlai tolaiya do, hinkhe abong rok bagwi cha rwkha, akhukha, mamwi rok songkha, hinkhe tabuk khe ang nogo songjagnai kata kuti tola o saka khe aluk wng tongkha ta. Liko mwnai song phoijago nro. Naina rok bai di ko. Jotono sari kaham. Chwng tini oro phaijak bai bini nogo. Phaimani reason khe chwng Duski thangmani chini bukhuk Suma Debbarma, bini baire hospital twlangna bagwi chwng bono Kolkata twlangna bagwi tini bo nogo thang boni parents bai kok saka hospital twlangna hwnwi. Tam sasinai Kolkata o twlangna bagwi. Hinkhe bai bai ringjagwi bini nogo phaiye kokrok salaikha. Nangma kok salaio, chwng bui hai laka ulta palta kok salaiya. Hinkhe belai khe tongthokha, age bo waisa phaikha, hinkhe tabuk khe second bar, bai no support khaibai de, bai buino support khaio, but YouTube rogo nukjaya phano bini je mansak bo buino nai. Tongthokha tamo hinkhe chwngno mairok chari rohormani bagwi belai no hambai. Chwng tini phungo je mai chai kokmani tabdi boni o jaga bai nogo mai cha phaikha. Hinkhe chwng jora mankhe chwng taisa phainai o jaga. Chwng bwskang salo chwng bwswk jora tei phaimano chwng chai tongnai. Tabo 3:30 kai tongkha chwng thangsinai. Kaisa jaga tongkho chini thangjanai samung. Chwng ayang thangsinai ta, tabo sanja bung nai tongkha khe ba. Hinkhe ko mwnai song thangkha, bongno kisa nairwgwi rohorgrana. Tinta moja da? Tinta chumjak? Hinkhe ko mwnai song thanani naikha, juta kalai tonglaio. Nani nokhla check up wngjak, ani tok rok kuchuk saka kasai tongbaikha. Check up saka o. Mukus thubaikha borok dress rok nangbaikha iko. Phungni theke nongkhor mankha na tabuk thangphuru bahai kwchang chajaknai ta. Kolai kok salaigra de. Kolai kok salaigra de sade. Kolai kolai malaijak. Kolai kolai malaijak. Yang kolai bai kolai malaijak, tini kisa kok salai. Salai de. Kisa sagde. Hambai. Hambai. Nare. Sinai. Bakai baba di. Tinta tuni rwphaio mwnai Bishal bai tai mwnai no, bobo haino. Tinta bo khana khe mwkhwi chanai. Se bo balok kha hwnkhe ba. Hello, hwnkhe sari kaham jotono, tabuk hwnkha hwnkhe chwng uko khonti tak rwnani bagwi thanglai tonglaio, Hawaibari ba twi sindraio thanglainai. Hwnkhe tabuk nokni samung rok paibaikha, hwnkhe mwnai songbo thangbaikha, hwnkhe twi rokbo taisa tukukha, twi rok tukumani pore hwnkhe tabuk hwnkhe thanglainai, bo hwnkhe lama o dek jora sogwi tongwi kha. Ang hinkhe thang se maya kho. Hinkhe tok rok bo hapya. Tok rok hapya phano borok no habano. Aswk tok rok no aswk da nangya. Twi nangwi thang se nai kha. Kwai khopsa ma chanai. Kwai se hangkale aram nangya wng thango. Kwai khopsa chagrana. Boro je tingna tongo do, bo khana mwtai rinai phung, hwnkhe bo saichung bwla, hwnkhe bazar rogo thangtokya wngjago, hwnkhe ba angno hati wngwi rwphaisino mami, chwngbo bazar o thang nango, hwnkhe ba oboni bagwi hwnkhe mami rang rok twi rwphaikha khana bo songo tram rwna phodo, hwnkhe hati rok wngwi rwphaisino, hwnkhe mami bo bazar o thang khe saichung tamjani hai wngjago hwnwi angno hati wngwi rwphaisino mami hwnwi. Mami no rohorliya ta, angno hati wngwi tubphaisinai. O swkango bo haino angno hati wngwi rwphai. Bo kwai khopsa chagrana. Kwai khopsa chawi tung tung khe thanai ta. Thaising kwchang yang tongse ta ba chumsa kwchang rwkha. Tini awang chakha, tha chakha, mai chakha, ekdom okli cheng cheng mang cheng tongsu. Hai ang koila. Kwai chai thangkha khunjur kisa hop hop hong hong khe aram nangya de bana. Baire thana khe kwai khopsa rok chai ma thangya aram nangja. Kwai chakha. Hinkhe tabuk hinkhe thangtinai, kwai bar chai nya kha hinkhe. Khonti tak rinani, khonti tak rinani. Bazaro, bazaro. Chwla naithok iko nadi ani gana o. Ani chwla naithok, ani darling sabo. Bo piri. Logi logi ma mwnai. Chwng de obo tak rik to phaikhe chogwi lainai, nwng chogwi na da? Nwng tabole kun kam khaliya na? Khwna thangya bwsai ano obo tini tak rik mana ba, manglak le. Hingke bike start kha, ta khe thanglai tonglaio kwnwi no. Waichai phaijak tung tung khe. Mano bar kwthang bwle phuna cycle o hingke. Mobile bai battery se kwrwi charge rwjakya. Hingke sok paikha chwng tabuk khonti tangma dogano, hingke tabuk thangwi tongo. Dogan bondo rwkha ta, hai phano nok bo o jaga no bwla. Hingke ani bwsai himwi thangkha. Ang khe thangliya. Hai phano thangnai ang bo wansa rok nok nainani. Habwi gira na do. Kajol phujak mokolo. Mobile battery kwrwi. Hingke chwng tabuk o wansa rok nogo thang tongo ta. Borok kwrwi da po? Khonti kwlang thangkha. Tabuk hwnkhe chwng twi sindrai bazar o thanglai gra na. Yan sable. Yang hwnkhe Agartala thango do. Hwnkhe yang hwnkhe Teliamura. Mokolo kisa kajol phul phaimani mokol bori o somsi somsi wng tongbai kha. Phol dogano. Manwi kwcharo do hwnkhe twnwi ri kabi hai khe ang khe to kunu pailiya, sudu khonti tagrana hinwi thamani ba. Hinkhe rai balmani to nai phaikha, taini dino diporo hinkhe eko mangso no mangso songjago kha, bokhorok samani thiti thiti wngsukha, gari bo kaimaya hinkhe ba oklai chamani saimaliya. Hinkhe eko haino hai mangso baino mai chalaijak nai. Hinkhe dalok rok se chana muchung suo ekdom. Lebu thainwi. Hwnkhe yang khe chisi rok kok kha berem bwtwi chanai. Hwnkhe eko tini mwkhwtwng kholmani swndwi. Hwnkhe yang khe chisi rok pok thai ekdom kwbangma. Eko norok nugwi mankha na eko chisi rok pok thai ekdom kaham kaham kwlwi kwlwi. Obono hwnkha hwnkhe chakhwi bo chanai, berem bwtwi bo chanai, hwnkhe yango hwnkhe swndwi norok nuk mankha na. Hwnkhe obo khe mwkhwtwng kholna thang phuru lebu khak tubui himani. Obo hwnkhe berem bwtwi chanai, hwnkhe obo hwnkhe elengsa, eko elengsa bo phaisa ma mukha. Mwkhwtwng phalnai hai wng tong sio, bolongo thangkhe mwkhwtwng mano naidi. Aswk chisi rok pok tha kaham kaham. Chakhwi chajaknai obo hwnkha hwnkhe kotor kotor. Norom norom hai phano, hwnkhe obo hwnkhe swndwi. Tini khe ekdom mwkhwtwng naha de, full wngjak.